Inyanga silaphalo, isanusa sisilaphalo, ngikanya kakhulu mnyame. Ngingumnodaba hanyoni mbongi ngisandela uxoxo sindaba sabantu. Mangikhuluma angizwa, mangibhala angifundi, mangiphaya kanhluzi. Kungcono-ke ngivele ngitetele izinyembezi zami kube yizona ezingikhulumelayo. Ngime phambi kwabo ngiphimisa amazwi aqukethe isikhathi sokuthatha yami impilo. Kukhala ubuwohlowohlo besihlombe bafetha ngibosihluzi isikondlo. Isifiso sami bekukuba phela namhlanje ilanga lingashoni, ngoba nginomuzwa wokuba lizoshona kanye nami. Enganilo umkhuba walo wokucaphunela mina impilo empilweni yami njalo uma seliyozilahla kuyo. Namhlanje ngifikele umuzwa wokuba ngizokukhuthuluza lokho okusele. Ukushona kwalo ngimema imicabango ingcindezi kusine kudedelane engqondweni yami. Kanti-ke mina angiyona imbongi, ngumnondaba ngisithandela nje ukuxoxa izindaba zabantu. Iphutha lakhe laphenduka iphutha lami, kwasanami ngagcina sengizibona ngiliphutha. Kepha-ke yena ningamsoli-ke sisolani mina, ngoba mina engakhetha ungafunda eziyalweni abaphambili sebengitshelile ukuba mangithembele etsheni ngathatha ithemba lami ngalibeka kuyo. Nami-ke ngangingazenzi, ngangenziwa nenhliziyo yami eyisifula enokuthanda kakhulu ize ingiphonse weni. Ingani iyona eyancenga umqondo wami ukuba ngiyamukelele imfizi eyayimbathe isikhumba semvu empilweni yami. Ngizolo ngizwa inhliziyo yami inkenketha mhla ngifica lona engimthandayo evule idiki likamkhipheni. Inkinga lenyama disesebeni lifanatse le yami. Simbi-ke isilonda usidalwe yilona umthembile, ngoba sinokuphipha kakhulu kwasanawe usanungasisimbile. Kanti-ke mina angiyona imbongi, ngumnondaba ngisithandela nje ukuxoxa izindaba zabantu.